Athebula ukunatha njengabendle enkulu omakhungu onkila novapho mnoma nontshanga sodibandlela ezohlwele zayidiba indlela ziyidibile indlela ziyidibile indlela kabo kaloku omatye egoduka into ezingafuna uthinjwa lithambo lasemzini into ezatya isikhwebu sakwamkhwekazi kwanoqambulo into ezingawudliya umbilo wenkomo zidlo inyamakazi yona ihlala emahlathini ngamabhele lawo camagusha kwabo bantu sicamagusha kumaqoqo jotjotiyeko obukhalimazembe obutsolo bentongo mabombombizana komalumabo ngomakazi abo ndiyazalwa kulo ndawo ndibulisa kuwo kaloku amatshawo omdango ophalo rharhabo sarhilo gcaleko nkosi yamntu komakhulu bam kaloku abo bazala umama ntenda ngamandlovu ozidle ekhaya ngokusula umaluso sibakhulu dlamini sithi camagu bantu abadala namhlanje iSunday the 25th of March 2021 iSunday kulapho khona siye sihlalutye amathongo wena koqala ufika kwelikhaya sithi usushekela ngasemva ithi subscribe ucofe nalanto ithi notification ukwenzela ba kutwe nale labhele laselenge lazimzim lidla abantu hlambe likhangela abantu elizawubadla sifuna ungayitsali ke lento namhlanje siphethe esasichazi magama sasithethile ngaso sathi sizawuphinde sibuye xa sibuyayo ngaseso sichazi magama siyathi ukuba into ethile ithethe into ethile ayonto kabhelekele xa sithe ngesichazi magama yinto eyaziwayo yinto othina xa ujikela kule kona ufike ithethwa ngayo uthi uyabuza into ethile ithethe ukuthini kuphendule wonke umuntu ofike khona kuba kaloku lento seyide yahamba yanephethe siphethe lonto ke namhlanje asifuna uyitsala ke sithi masingene kuyo ukwenzela basingatshonelwa lilanga iannouncements sawuke siziphumze namhlanje mhlawumbe yona announcement yabantu basesikolweni sithi iintsuku ziyaphela there's 9 days before i-registration ibe inactive uzawuthi usiya wena uthi uyoregistration ungene esikolweni samayeza neziwasho isikolo sofunda ngamanzi namathambo ufunda ngeentsiba ufunda ngayonke nje into enyanga ifike sivaliwe pheza bhele ngena entweni ngoku besithetha ngayo lento saphela sithetha ukuba kuthetha ntoni ukuvuka ingathi ubuyothenga impahla ezintsha satsho sathi thetha ntoni ukuvuka ingathi ubuyothenga isihlangu ezintsha sayidibanisa ke nomuntu othi ndiphupha ingathi ndiphelelwe zizihlangu ingathi ndingumuntu ongenasihlangu sayiphendula ke into ekumila kunjalo nezinye ke umuntu hambe edakeni umuntu onyuka intaba ithetha ntoni lonto namhlanje siqhuba ngalonto ke siyakucebisa uye kulanto ithi dictionary uzayibona wena into ebu-dictionary xa ujonga lento kuthiwa i-thumbnail icover lena yayo ivideo siyaqhuba ke sithi xa uvuka ingathi ubusetoilet okanye uthonga isele wenza uthonga itoilet or uthonga isele ezi zinto mntana omhle zithatha uzizise kwi-real life siye sithini kwi-real life xa ubona itoilet awuthi uvula umnyango nantsi itoilet estuphini okanye nangamasele egcwele yonke indawo sisichitho okwesibini xa ingathi apha ethongweni ubunganxibanga athomnye ibe ngathi ndihamba esitratweni ndinganxibanga ndinale nto yandixhaphakela ininzi ke into yokunganxibi ichaza izinto ngezinto ikakhulu eyona ixhaphakayo bazawuthi kukhona ukubhentseka kwezinto ebomini ikhona into ebe ucimba uyifihlile ngoku iyavela into ubungafuni uba mayivele omnye umuntu uzawuthi u-exposed whether ungumntu ophethe abantu zikhona ngoku izinto eziku-exposayo kaloku unganxibi kukuba exposed omnye athi khona into eza kuphatha kakubi ebomini ukhona omnye umuntu owayechaza apha wayichaza yaninzi lento yokunganxibi athi ihambe idibanise nokubana wongamelwa ngumsebenzi okanye wonganyelwa ngumsebenzi responsibility you've got responsibilities to attend to ngoku xa ujongile ingathi ziyakongamela nguwe ozicingelayo while ke abanye abantu baza kubona ungumntu oqhuba kakuhle with the responsibilities but wena if you evaluate yourself you are worried ingathi awuzu-achieve uyayibona ke ngokulento you are anticipating i-vulnerability mntanomhle kukuba naked oko sigqithe singakhange sibe sisingena nzulu ukubona amanzi uthi ndivuka ingathi bekungena amanzi endlini bakhona ke abasebekhe beza nalo elo omnye athi angamanzi hambe ngena apha phambi kwam
ndiba ngandijikela ngamanzi abaphambi kwam ngamanzi. Sometimes la manzi ungathi uyobona nanku umlambo siza, nanku umlambo ingathi siyabaleka, ngamathongo axhaphakayo lawo. Siye sithi ke xa loo mathongo aba bantu badala bengade beze ngolo hlobo, ikhona into akusemnandanga. It's not a visit, ayiseyo visit. I think apha sesihlalutye ade amathathu amathongo abantu abangenelwa ngamanzi endlini. Inqumbo leyo ngabantu abadala abo, ikhona into asebeyizela ngokunokwabo kuba awuva. Sidlule sithethe kukuthini ukuthi bhele xa ndivuka ibe ngathi yeyi bendinganxilelanga nto ibilapha, ingathi bekungamnandi ezweni. Baza kuxelela uba it means wonwabile mntanomhle. The only time ezawutshintsha le context kuxa ingathi benisela utywala besintu. Ukuba benizinxilela nje nina ezisiriti, yayikhona kuthiwa yisiriti butywala ndanobisekhonana kwezindidi zotywala. Xa injalo kuye kuthiwe ke iba zisiriti wonwabile. Ukuba ngumqombothi, ukhona umqombothi odingekayo phakathi kwekhaya that you must attend to. Sidlule kuthetha ukuthini ukubona utywala. Yile sigqibo ithetha ke xa ubona utywala ngumcimbi lowo ofuna ukwenziwa phakathi kwekhaya. Ngenye ixesha ke into yokubona imicimbi izawuza izindidi ngeendidi. Ifuna ke lento uyijonge, you look at the pattern. Sometimes usenobona ingathi bekugcwele abantu apha ekhaya, bekuphithizela apha ekhaya. Omnye athi yeyi bingathi kuphekiwa apha ekhaya, omnye ayichaze ngokuyichaza lento. Ithi yonke loo nto leyo ngumsebenzi wekhaya ofuna uba niwu-athende. Kodwa wona utywala is one of the telltale signs. Sidlule kukuthini ukubona umlambo okanye ubona ulwandle okanye la manzi maninzi. Xa sifuna nje ukuyichaza amanzi amaninzi, baye bathi abantu bezinto lubizo olo. Omnye abone ingathi bendiqubhe lwandle, omnye yeyi ingathi bendiphantsi kolwandle kodwa andide ndibe ndiyasweleka, ndiyarhaxwa, akho nto indehlelayo imbi. Bazawuthi lubizo, abanye bazawuthi intwaso, abanye bazayibiza ngoyibiza, kodwa yinto ethi uyabizwa mntanomhle apho ubizwa khona kwizinto zakokwenu. Idlule lento omnye yabuza uba kuthetha ukuthini ukuthi xa ndivuke ingathi besileli endlini eyenziwe ngengca. Xa ndithi ndiyayijonga le ngca ingathi libhoma le ngca. Xa ndiyayijonga le ngca andiyale ngathi bendingumkhwetha. Ke kuthiwe ke ikhona imfukamo edingekayo ekufana uba uyi-athende mntanomhle. Ngaloo mathongo ke aye nawo axhaphake kubantu abazawubona. Akhona amathongo ahamba nabantu bawo njengalo eli, amathongo ezikolo, amathongo amanzi, ihamba nabo bantu bayo. Sidlule kuthetha ukuthini ibhele ukuphupha ingonyama okanye ingwe okanye ihlosi ibhele. Ngenye ixesha lento andiyichani kakuhle lento yale kati, kodwa ikati yasehlathini ngabantu abadala abo basengetheni. Ihamba ke lento, ingayinto efuna sometimes it will depend on i-context. Komnye umntu yinto enentwaso lemchazelayo ukuba ndizawulidinga nolufele lwale. Omnye njengabantu abadala bamvisitheleyo, looking at the context ikuxelela ukuthi bazele ntoni. Nanku omnye uthi tata mna ndiphuphe indlu entle eyakhiwayo, ibintle loo ndlu. Bebeyakha abo bantu loo ndlu, ke kuthiwe ke eli alikho lihle. Ke kuthiwa ingalingcwaba eli yinto ebengafananga siyayivuyela. Omnye athi hayi kulena yethu indawo ithi ngoku uzawuba nendawo yohlala. Ungabona loo ndlu yakhiwayo yindawo yohlala. Athi omnye ewe indawo yohlala kodwa kanaphakade. Athi omnye hayi indawo yohlala alikho libi. Look at the context and listen to abantu abahlalutyayo, kuba sometimes okukuhlalutya uya nangokwendawo okuyo wena. Uzawufumanisa uba kuloo ndawo yenu xa livele ngohlobo liye liyithethe into ethile contrary to Facebook no-YouTube ukuthi bathini. And siyayi-emphasize into ethi imicimbi enje oyena mntu ubhetere kunotolika ngumntu waphayana kokwenu, because ngokwaphayana kokwenu niyayazi le pattern. Niyayazi uba ngokwalapha ekhaya xa sivuka nethongo elinje lithetha ukuthini. Nanku umntu uyabuza sisaqhuba ngesichazi magama, kuthetha ukuthini ukuvuka
ingathi bendibona umlilo. Omnye adathi lo mlilo nje bandihamba ingathi ulapha ecala kwam, lo mlilo ingathi ulapha emacaleni, mninzi lo mlilo. Omnye ingathi kuthintwe ethile kodwa ngumlilo all the way. Ngabantu abadala abo baqumbile, banomsindo. Ikhona lento ungade uyenze ekufanele uba ube uyayenza, into efuna uyilandelelekeleyo yaloo ngqumbo. Sawuthi xa sesichaza sichaze nangezinja ezikugrarhamelayo, iinkomo ezikuleqayo, into nje ethi wena unezinto ongazihoyiyo zalapha phakathi kwekhaya. Buza komnye ba xa ndivuka ingathi bendibona iinyosi, aziinyosi obezininzi ezo nyosi and bezityebile ezo nyosi. Iinyosi ke thina abantu abakhanda amayeza siyazisebenzisa, ingakumbi la makhephekhephe azo, kuba kaloku sifaka kwizinto zemali. Siyayisebenzisa uba iinyosi ezi zikhuthele and zi-organized. Iinyosi ziyasebenza. Sithi ke xa ubona loo nto yezo nyosi bubutyebi obo, siphinde sithi zizihlweleza kokwenu ezo. Athi omnye, xa ndivuka nomngcwabo womntu endingamaziyo ithetha ukuthini loo nto? Bathi ke xa beyichaza bathi mhlawumbi ikhona lento ungakwazi ukuthi uyikhupha apha kuwe engqondweni, ikhona lento ungade uyilibali, ikhona lento ungade ugqithe kuyo. Asifuni ukwenza imizekelo ke kuba abanye abantu yabakhubekisa eminye yale mizekelo. Omnye ke uzawuthi yena hayi, it has nothing to do with ungalibali, ukhona umngcwabo ozayo. Context ke nangokwendawo esihlala kuzo mntana omhle. Uyabuza omnye, tata ubhele, ukuphupha ingathi bendisexesheni, ade omnye ayidescribe le nto ubona uba ibiyinto ngobunto bayo. Abantu bamathongo bazawuthi thatha le nto uyizise apha kule real life. Xa usexesheni, what does it mean? Xa usexesheni bakhona abantu ubuyijonga kwezi nkonzo zomoya, kuthi umntu osexesheni umdaka. Ngabantu bezi nkonzo ke zomoya kuthiwa bhekela wena, hayi uzandibulela amayeza, hayi sukuze enkonzweni kaloku uzawubulala nezambatho zethu wena umdaka. Bathi ke abantu unesimnyama, unesichitho, unento ekugqwalisayo, unento efanele ungabi phakathi kwabantu, yiloo nto ungazi nje enkonzweni. I know of icawe ezithi sukuya uthi xa sewugqibile ke ezo ntsuku zakho, xa ufikayo uyochaza kumfundisi ukuba ndigqibile. Yabona ziyakhwilisa ke ezinye zezi zinto, kodwa ke itolikwa njalo kuthiwa sisichitho. Kanti kwezinye ikona bathi kukugqitha kwistage esithile. I think apha kuthathwa kula cyclic nature yokuba sexesheni, ukuthi is every 28 days i-stress cycling yajikeleza mosilanto. So you've passed another cycle, you're starting a new one. Bayibeke ke ngolo hlobo. Sesithethile ke ngaleyo khonkotwa zizinja, asizuyiphinda. Ndithetha le nto mos nam ndiyifunda apha phambi kwam bantwana abahlala ndimemorizanga nto. Kukuthini ke bhele ukuthi xa bendivuka ndivuke ingathi bendigqitha ibhrorho, ingathi besikross ibridge? Bayichaze ke loo bhrorho indlela ebeyinqumla ngayo. Bantu bayiphendula ngoyiphendula, but eyona ixhaphakayo bathi is to cross. Udlula kwi-level ethile yobomi uya kwenye, kutshintsha ubomi mntana omhle, usuka kwesi sigaba uya kwesinye, kuba ibhrorho eyona nto iyenzayo yiloo nto, ikususa kweli cala, you go across. Yiloo nto ke ukuphupha usebhrorhweni. Bazayichaza ngento ebhrorho abanye, hayi besihamba sikhwela imoto, nantsi imoto yotshona ebhrorhweni. Ithetha ukuthini ke leyo ke bhele? Ndasinda mna. Omnye athi heyi kule moto santywila, heyi kodwa siyaphefumla phantsi kwala manzi. Yafuna ke uyiphendulelwe ke loo context xa iye yavela. Uyabuza ke omnye, umngcwabo womntu omaziyo ithetha ntoni loo nto? Bayiphendula ngoyiphendula. Abanye bathi uba ubona ubhele ebhubhile, ubhele usezawuphila, ubhele usezawuphila ubomi obude. Omnye uthi hayi, ukubona ubhele ebhubhile kukukhula kobomi bakhe, kuku-improva kobomi bakhe. Bayichaza ke abanye bathi hayi uzawubhubha nyhani. Angabhubhi ubhele, inamadwana ndenza umzekelo ngam ndibhubha. Sidlule siye kulena ethi
yenye ke yezi zinto zethu thina abantu bakule nkolo, uphupha ingathi ubuhambe ezintabeni, ingathi ubusemaweni ezindonkeni. Iditsho ingoma ithi ndandihamba ndedwa kwezo ntaba bendihleka abantu bethi ndiligeza. Lubizo olo mntana omhle, ukufathula emahlathini emathafeni ungathi uligeza. Yambi kwenza ingathi uligeza lento sikuyo. Uyabuza komnye, kukuthini ukuphupha umlungu bhele? Ndiphupha umlungu. You know, back in time xa ndandiuza lento yokuphupha umlungu, that's about, I'm not sure how many years ago, wathi umntu xa eyichaza, yabona bhele, xa uphupha umlungu omaziyo ikhona into entle ezayo. Ndayi-experience ke le nto when I was still young, ndisengumntu ambefuna imisebenzi. Fumanisa uba uba ndiye ndaphupha ubani bendiphangela nakanye ndiphangela naye, kwabe kukho i-application yomsebenzi endiyifakileyo, ziyabuya impendulo. Andithi izawuba njalo nakuwe, yayinjalo kum, ukuze ndide ndiyilandelele le nto. Ingakumbi le nto yalo mlungu ndimaziyo, yahamba idibane nendawo ngathi besikwinto ezibu-conference okanye besisezimithingini. Yazi uba laa msebenzi bendiwu-aplayele kwala mali izawuba ninzi kunale, khawuthi ndiyonyusa amatyala uba ingathi laa msebenzi wala mali ninzi ndizawufumana, ukwenza uba noko amatyala am nawahambelane nalo mvuzo mtsha ndizawufumana. Uyabuza umntu, okay, siyigqibezele, umlungu lona bathi uyakwazi uba sisithunywa, umlungu lona uyakwazi uba impundulo, depending on i-context. Umlungu uyakwazi uba sisithunywa sakomkhulu, xa besithi sisithunywa abe ngumntu othunyelwa ukuzisa loo nto, depending on i-context. Omnye umntu uzawuthi xa ethetha ngomlungu athi umlungu ngumntu omhlophe. Andithi abantu into obonayo ukuthi ungumntu omhlophe ukuthi uyabona ubani, so it means utyhilelekile into zakokwabo uyazibona ukuthi ungumntu omhlophe, nomlungu ke abe ngumntu omhlophe ngolo hlobo. Ithetha ukuthini ke bhele into uvuke ngathi ndibona amaqanda. Amaqanda athetha into eninzi. Amaqanda, more than le nto siye sidibane nayo, iqanda is a source of life. Iqanda yinto ethi something is coming, because out of iqanda kuphuma something, kuphuma ubomi. So ingayi-success, ingayinto obubhizi yiyo ezawuphuma ukuba alibolanga. Ukuba libolile, hayi mntana omhle, i-opposite ye-success, i-opposite yento entle ezayo, i-opposite. Iqanda ithi ikhona into ezawukwanda, because uba bunamantshontsho amabini kwakwiqanda elitsha, it means amantshontsho akho engamathathu ukuba alibolanga. Nantso yona nto asizuzifaka kezinye izinto zeenkukhu ukubana liyawashiya nowashiya, sidlule. Kuthetha ukuthini bhele ukuvuka ingathi bendikhulelwe? Ukuphupha ukhulelwe kusuke kukhona izinto andiyalela mandiyiqale ngohlobo iphantsi ufana neqanda, kuba kaloku xa ukhulelwe, in English bathi you are pregnant with something. It means ikhona lento uza nayo. Xa kuthiwa you are pregnant with anger, ugcwele umsindo wena ozawuthi bhudlu. You are pregnant with possibilities, you are pregnant with kukhona lento igcweleyo, ingayinto entle o pregnant yiyo le ezawuthi xa iphumayo iphume ibonakale. Nanku pregnant, but pregnant, you are pregnant with life to start with. Ikhona into ezayo ebubomi. Abanye bathi xa upregnant, kaloku ngoba pregnant loo nto ifihlakele, loo nto yiyo asiyiboni. So bathi khona lento uyifihlileyo. Xa kuthiwa ubone uba ne-pregnant, kuthiwa ikhona lento angafuni uba yaziwe. Omnye athi xa upregnant zikho nto ezithethwayo ngawe. Amaphupha oba pregnant ke bawatolika ngowatolika nawo, depend on i-context. Iyakwazi ubana is a sign obana you are moving to a level. Kuba kaloku xa ukhulelwe uzaba ngumama, you are carrying life that transformed from an egg and a sperm yaba bubomi. So is the first thing, you are carrying life.
kuthiwa you might be hiding something because le nto uyimithiyo asiyiboni, nguwe oyaziyo, okanye bathi zikhona into ezithethwayo ngawe. Last one ke bhele asizuyigqiba, kodwa sizuphinde sibuyele kwesi sichazi magama. Ibingu-last time, sizawubuyela kula mathongo abantu kwenza abantu bangathi ayisuka ayincedi le nto obhala, sihoywa, nizawuhoywa. Qha besifuna nje ugqibezela le dictionary. Sichazile into yama-security, amajoni, ukubona izecurity, ukubona amajoni, kude kuthiwa ngenye ixesha ukubona abantu abanxiba iuniform ebonisa uba bangabakhuseli. Loo nto ithi zizihlwele zakokwenu ezo, kuba izihlwele sizithatha uba ngabakhuseli bethu. Nantso ke into ebesiyiphethe bantu abahle, esi sichazi magama. Xa sibuya nje basesitshilo sizawube sihlalutya la mathongo ka-week 4, I think week 3 ushote kancinci, sawuthi week 3 simenze week 4 izawubandekele ya next week, because asifuni uba zide ezi zinto ziphayilishe, kuba leyo zama olunye usuku ingathi ayide yenzeke ohlobo ndiyibona ngakhona. Masidibaneni ke ngomso apho sizawube sisiya evenkileni siyojonga uba kuthengiswa ntoni evenkileni. Okwakaloku nje sithi masiyeke ilale camagu.